Hello guys. Betemu baru kitai dalam cherita lucu aku ke sekali tu. Sebedau aku becherita, dulu aku minta sukung kita subscribe ba channel aku, Kambun Bandang Channel. Nama orang dalam cherita tu enggau dini endur cherita tu nyadi semina digaga aja. Iya nadai besangkup tepa nadai besangkup paut enggau orang ke agi idup tauka enggau orang ke udah mati. Lalu nadai mega besangkup paut enggau nama tempat enggau dini-dini endur tauka menua tauka nengeri. Lalu aku ukai deka ngemeli tauka ngemaruhka siti-siti bansa tauka agama tang cherita tu semina ngambika kitai ketawa aja nadai lebih ari nya. Anang ngambi ati au. Munyi ku aku tadi tu semina cherita lucu ngasuh ketawa aja. Nyadi cherita tu nyadi maya dulu kelia maya kitai bansa agi tebal diau ba rumah panjai nebing siti-siti batang sungai. Kitai agi begaga ke rumah ngena kayu aja lalu bedau tentu nemu bekena ke simen baka ke kemaya hari tu. Rumah panjai kitai agi mayuh ke begantung lalu belantai ke papan kayu aja. Bah mayuh, mayuh meh kebuah sida ke tuai-tuai dulu kelia ngaga rumah begantung laban takut ke kena ampuh bah laban ke semak enggau sungai. Nya siti ari kebuah iya. Takut ke jelu siga mega. Lalu taja pan kitai sama bansa tang chara kitai bejaku bisi besibil mimit ari ai siti enggau ai siti. Entak jaku pan enda sebaka. Bisi nya lembut, lubah, ayun lundai, nganu pun baka ke enda meh. Tang bisi ga nya ba menua siti, ai siti nyau tak merak-merak munyi bejaku. Renjan sereta kasar munyi entak jaku. Angka nitih ke peneras ai endur sida diau. Enda nganu pan nyau munyi ke nganu, nyau takut ga ninga. Ti sida ai rindu ke kitai tauka gaga ke kitai tak sebut iya mati ngayau deh igat, ko munyi ke nyumpah kitai. Lalu siti-siti bansa ke bukai mega bisi enda sebaka enti bebanding enggau bansa kitai. Taja pan sida semak semija makai mi tang sida bejaku nyau beperak-perak munyi ke bekangau enggau orang ke ba seberai sungai. Nyau munyi ke bejaku enggau sida ke tuli. Laban ke enda mereti utai ku sida, nyau kumbai kitai belaya sida iya. Lengka ke cherita nya aku nerus enggai cherita ke deka aku tusui enggai kita ditu. Nama orang dalam cherita tu digaga aja munyi ke aku tadi. Igat enggau Endun tu sama bekereja nyadi kerani ba siti opis perintah ba siti pasar ba pelilih menua sida Endun. Igat tu orang datai ari sitak menua bukai, ari batang ai bukai. Seduai tu sama agi biak, agi rumpas, agi sama bujang dara. Penyigat enggau pemajik seduai tu pan numbas bendar nadai endur mantah. Enti sema seduai tau jadi melaki bini, nyau baka pinang dibelah dua, sama tipak sama padan. Engka udah diatur Petara meh seduai tu betemu lalu begulai kereja ba siti opis, ulih begulai lalu nanggam pengerindu enggau pangan diri. Maya ke bekereja, siku enda nemu nanya siku. Siku bedau tembu pengawa betulung sama besaup ga seduai. Lebuh ke ngirup tauka makai, kadang-kadang begulai ga seduai. Nyau lama ke lama dia seduai nyau tak rindu tauka sama rindu ke pangan diri. Laban ku udah nemu budi ati sereta perangai pangan diri. Lebuh hari siti, endun tu bejaku enggau Igat. Aku hari besai hari lima tu pulai ke rumah panjai laban lama dah enda pulai. Nuan kati deh? Pia deh tanya endun tu deh. Igat nya tadi lalu nyaut, Emm bedau temu aku tu. Nadai dah bisi plan ka kini-kini. Pulai ke rumah kami sigi enda lah. Laban jauh ngena bas express nyau ka setengah hari baru datai. Nyau abis diri cuti ba rantau jalai pulai mansang pia deh saut Igat. Oh enti nuan nadai mindah ka nuan enti aku mai nuan pulai enggau aku? Tanya Endun. Enggau nuan pulai ke rumah eii. Chelap jari kaki ku ninga nuan ka mai ku pulai. Tang lalu kesal. Takut aku. Parai ku dianu apai enggau indai nuan, ku saut Igat. Haha. Nadai endar ga sepuh orang bujang tu kelia neh. Nama utai ke senakut ke nuan, ku Endun. Enda apai enggau indai ku makai nuan. Ukai seduai harimau. Ti sida nganu nuan, aku bisi enggau nuan deh. Ti sida muru nuan, sama pulai baru ga tua. Ila aku tau enda ibuh pulai agi ngabas seduai iya. Ti seduai iya tau nganu nuan. Oh pia deh jaku orang indu ai. Manah jaku orang indu tu kelia. Igat pelalu nyaut ga. Eii mali jaku munyi nya. Jai manah pa indai kitai. Au barang iya meh ka aku enggau nuan ka meda menua kita pia deh ku saut Igat. Igat pan setuju enggau endun pulai, endun pan tuchum lalu merening ke bukai ngelalai ke mua diri enggai ke dipeda Igat iya gaga amat ati laban Igat setuju pulai enggau iya. Neh kati kita bisi baka nya maya kita ke agi pangan suba. Sigi jaku nya dianti kita ka dinga endun tadi. Okay. Hello guys. Kati pengujung cerita tu ulih kita nyangka? Cuba kita nyangka nama pengujung cerita tu. Baka ni seduai datai di rumah ni. Nyangka ku bisi nya nyangka meda penyigat-igat apai indai indu lalu nyabung seduai jadi. Bisi nya nyangka endun lalu danu apai enggau indai iya laban ke mai orang laki pulai. Bisi sekeda nyangka Igat enda diasuh apai indai endun tama ke bilik lalu diterajang apai indu buru iya pulai. Hahaha. Anang nyangka baka nya wai. Nadai budaya bansa kitai bisi jai baka nya. Sema enggai pan chara manah meh kitai madah enda pia iya kaban. Lebuh ke datai ba rumah dia deh apai indai indu naka iya pengaga meda Igat. Nyau dum sedum sida ngangau ke tudah tuai. Indai indu nya tak lalu narit jari Endun lalu betelai enggau iya. Ko indai Endun. Ko indai Endun nya te. Endu ku iya dini nuan bulih lelaki nya sigat amat. Sapa nya? Pangan nuan endu? Sambil nempik lalu nupit punggung anak dara iya. Lapa nuan enda madah kami duai indai eh kami duai apai nuan. Nuan ka pulai mai pangan nuan. Ulih kami duai apai nuan begiga ke lauk babas dulu, pia ku indai indu. Tak lalu nadai nganti endun nyaut udah betalu-talu utai tanya iya. Endun tak tuchum aja enda sempat nyaut. Indai tu tak gagit. Tak bedau temu ulu ili. Pia deh ku ati endu Antin. Apai indu nya pan nya meh endu. Betul ku indai nuan nya enti nemu nuan pulai nyau ku ngetan pukat dulu lemai kemari tauka ngupa pantu kini ba kebun kitai din. Ukai nya nadai upa nya engka nya din. Ka kini dum nya makai utai baka nya? Ku apai iya nanya iya. Tang enda tanti ke endun nyaut apai iya nyau. Nurun begiga ke utai ke deka dibela kelawak lemai nya. Apai seduai indai iya tak gagit daripada endun nya. Nama deh tak berasai gaga meh ati endun sekira ke seduai iya ulih nerima igat nya ke menantu seduai. Ati iya berasai lantang taja pan ati iya ari pagi tadi ke nyau da pasar ati iya asai ke dentum enggau lalu lesung ketap ketap nangi ke sida tak danu iya. Nangi ke sida tak nganu iya, lalu ngemalu seduai iya. Bendar iya besembiang dalam ati din. Minta Tuhan Jesus ngelindung seduai iya. Diatu baru ati iya nyamai, asai ke udah lepas ari pasung jugam. Pia deh ku ati endun din. Iya pan baru ulih narit seput panjai-panjai. Enda agi tersekat-sekat seput iya, pala iya pan nadai agi asai ke pantuk manuk. Nya lempung asai pala iya laban runding iya ke irau udah lenyau lalu ditukar enggau ati ke rindu sereta lantang sereta gaga. Iya lalu meri besai terima kasih ngagai Tuhan laban udah meri utai ke dipinta iya sambil ngaga tanda regang kediri empu. Seputing amai ga apai indai indu guys. Kati kita kelia maya bepangan bisi baka nya entua kita? Tetak ku pandak cherita tu. Kitai ninga cherita sida ke benung makai lemai. Apai seduai indu duduk ari tunga ke dapur alai periuk asi lauk agi betungkuk. Laban kelia orang agi ngena kayu api nyumai lalu kelia mega bedau mayuh orang bekenaka mija makai, nya alai sida makai beduduk, duduk betunga betikai belantai aja seduai iya Igat enggau Endun duduk muak ke ari atas indai indu lalu bejaku. Ku indai indu, Lantang ke makai dum. Kasih nadai lauk kitai kami duai apai nuan nadai begiga ke lauk 2-3 hari tu. Anang malu makai kenyang-kenyang tu. Dum tu tadi jaku siru kangau orang ke tuai ngagai kita ke lelaki ke agi biak. Apai pula nangkir ga enggau bejaku. Betul jaku indai ne nya dum. Anang malu kitai empat aja ditu makai meh. Pia deh jaku apai nangkir jaku indai tadi. Igat nya, au indai, au apai makai meh tu. Enda aku malu, sama makai meh kitai. Pia deh ku saut tudah Igat sambil iya nginsit ke penuduk iya ke belakang agi. Ninga Igat tak beindai ba apai dia deh ati endun nyau asai ke delambung-lambung laban laban gaga. Laban dalam ati iya sapa laki ke deka manah sereta nelap enggau apai seduai indai iya. Sigi ka diterima iya nyadi ke laki iya dudi ila. Enda ngira laki nya sigat tauka enda. Enda ngira orang kaya tauka enda, bepangkat besai tauka enda. Kaya pen ti ka ke iya aja lalu enggai meda apai seduai indai iya enggai meh iya nerima laki nya. Dalam amat ga runding endun tu kelia, kati kita ke indu ke agi rumpas diatu bisi berunding baka nya. Engka bisi runding bukai ga manah agi ari nya kini. Tetak ku padak mega cherita kitai tu tak nyau bisi empat tauka lima kali indai endun bejaku munyi nya. Lantang ke makai dum, dum. Nya tadi pelalu merening kiba kanan lalu nginsit ga mimit ke belakang nyau ke pemuas ke selalu. Nginsit. Peda deh Igat tak nyau duduk semak dinding neh. Tak nyau tisi dijir benda di belakang din. Tak nyau jauh meh iya ari sida tiga. Dia deh endun lalu narit jari iya. Kitu agi nuan lapa nuan tak nyau kin sekin. Nyau jauh ari kami. Pia deh ku orang indu iya. Igat tadi lalu endai ku Igat ninga indai madah ke lantang ke makai dum. Nya aku nginsit ngagai ke kitai sekut. Ii ukai baka nya utai ku indai nya pia ku endun. Belubah-lubah kitai makai ku iya ku endun nerang ngagai Igat. Pia au kumbai ku ngerara kitai sekut ku Igat nyaut endun. Enda berasai sida empat lalu sama ketawa neh. Apai iya nyau labuh ngeli batu bai nyau rangap-rangap ketawa. Tak nyau semetuk ninggang pinggai. Ketawa baru ga sida empat. Indai iya nyau tebatuk-batuk sambil ngerara apai iya ngasuh iya masuk ngeli iya nya dulu. Nama mulut nya rangap-rangap bai ketawa pia deh ku indai iya sambil agi tebatuk-batuk sedekan. Dara lalu jampat bejaku kena ngelimpangka sida ke ketawa. Enggai ke Igat enggau apai iya malu lalu Igat enda nya berasai nyamai. Lebuh maya ke baru begulai makai enggau sida sebilik. Nya endun pun lalu belakoh ga enggau Igat. Nuan makai entekai tu? Ku endun nanya Igat sambil nyurung ke mangkuk entekai. Igat enta dih lalu madah entekai, pumpkin, ku Igat lalu ngambi mangkuk entekai nya ari jari endun. Ninga nya indai endun tak iran lapa nya entekai pumpkin. Udah nya ambi ga ka ga nya kumbai ku enggai meda nya tak pumpkin ku ati iya din. Meda lauk buah entimun mata lalu enda dempa sida dia indai endu ne tadi lalu minta ngagai endun. Enti entekai nya pumpkin rampu nya pumpkin tu ga endo ku indai iya minta buah entimun ari endun. Endun endo tu tadi jaku siru orang tuai mega nganu sida ke indu ke agi biak. Ngangau ke sida ke indu ke agi biak. Ukai pia indai, ku Endun. Entekai nya pumpkin ku jaku orang putih. Ukai te bepumpkin bepam kitu. Pia deh ku Endun nerang ngagai indai iya. Au pia, nadai meh kami duai apai nuan nemu jaku orang putih. Iya ga nadai sekula kelia, ku tudah indai iya ga. Ii, aku nemu pa mimit. Ku apai iya ga nyaut, udah kereja ba Brunei suba begulai enggau orang putih suba supa basa kami. Pia deh ku apai iya tadi. Endun lalu nguji apai, kati deh orang putih nyebut buah entimun deh apai? Ku Endun nanya apai iya. Apai iya lalu nyaut, uhh cucu imba ku apai iya. Ukai munyi nya apai ku Endun, cucumber buah entimun. Apai nyau enda ingat kurang lebih munyi nya mih iya, ku apai iya. Ni nya sama ku Endun ga. Tak nyau ketawa baru ga sida empat neh. Kati kita bisi ketawa? Agi mayuh wa sida empat tu. Tang aku ketu ke naka tu dulu. Dudi ila nampung baru. Kati bisi sangka kita kena? Ba pengujung cherita tu tadi sama enggau sangka kita ke ni? Tahniah enti sangka kita betul. Iya ke salah tau nguji nyangka baru ka ba cherita lucu ku ku bukai nangkan ke tu. Ti kita rindu ke cherita lucu ari channel aku tau subscribe au. Tuhan merekat pengidup kitai semua. Tuhan ka meda kitai kasih ke pangan diri, rindu ke pangan diri, rindu nulung pangan diri lalu beterima kasih ke utai ke udah bisi diberi Tuhan ngagai kitai. Amin. Nama ajar cherita lucu kitai ke sekali tu? Kesatu, kitai anang ngayahka pengerindu pangan diri lebuh kitai ke bepangan. Enti ati dah sama rindu tau terus jadi melaki bini. Kedua, kitai mesti bebasaka orang tuai, apai indai tauka entua kitai. Nya aja guys, betemu baru dalam cherita aku ke nangkan ke tu. Bye.